Chupikipiki osebikora bya barundi be chupikipiki kopentekana hase ukagero bunani go bagutumikwa bobe nabana siasa irikorenta chibura buru asemesangerekano ya gesiasa handamo na setaro ya eta hasensemerio kwamiria serikali yakoretaro eikeita sorongorwa gusi nigo ritukori rero umunyakero obosongo boda riders association Fred Nunda akobwaterana no monchoreri ya Kevin Arwasa barigania igikaro n'abarundi agwetane chimisano imiamo socho iriko basigeta batige gutumikwa nabana siasa hasebo igarwasa chinga kechoni garire eira yogocha kubwaterana n'abarabande eri abarundi be chipigipigi banyora masoma maya unakoerenda abago kwena kya konyora amasakara y'Uburundi abose driving license Itukuri rero igona aringe gweta nate batinganda kwani abantu bamintu ndwara mangana korekana igaiga gusi matukatara era mange tukorore buru gaiga na inche buna mumanyite nincho mu ambassador monene bobomo bwancha no murembe igon karoranga. It's very good and high time ninyoria abantu bamintunga rasma tutware obomo no bwancha no murembe chinga kichonsi Itukuri rero igona aranda chako kugamba nabana boda ikiagara na bomo bagutumika sana ese bintu bunebiga igo tutete gotebya abana siasa baitu abarahayi baitu baba batwere please tiga kutumia abanyabiashara be chipikipiki koreta chiburuburu ese county yetu ya Gusii egento twagete no bomo no bwanchani no murembe na nyarire kumanyekana nga rero nga abana boda baitu abange bako gende chipikipiki batabuate na license batari trained mbabuati proper information baka na arodi sana nkobodi to the most willing partners, well wishers, NTSA, the driving schools and riders even in our county. We are kindly requesting tocha motunyara gokonya boda riders baitu erinde banyara gutwara training banyara konyora license so that even when karabare para babe confident gukora biashara byabo with a lot of confidence. First and foremost, we need to accept nga boda riders are business owners. And the main aim ya biashara no monto korosia faida. Bono inko bodiga abana siasa. Tiga batiga gutumia abana biashara kuna chitul chokoleta eburuburu ese account yetu ya Gusii. Okay, Amarieta Fred, chairman ya Usongo Boda Riders Association. Tuatwara bagenia. Tuatwara omorai gaiga utakakwana abarundi chipikipiki kuri gitwara stakeholders. Tutata konyora enchera abantu baito bakonyora safety banyora driving license banyore chi reflector banyore chi helmet elinde banyore nga chi accident chikonya gwapere munenga kiyembura mbabwata safety egento kende enoko bwata nakoro kwabera abange nabasigari ba complain nga tubwate driving license so nyasayo tokonyire twanyorire enchera ya moto anyorire omuraya oratokonya tonyore ebintu ebyo egento kende igore chi reflector entwe inche muno mo chairman engote be reflector ne reflector as long as mwana boda bekete reflector kunyara ko identify botuko none kere gari kumureka chitaya nari akorango no murundi pikipiki ntumuna abara boda ntubeke kare se industry yetu ya boda umuntu akobeka amanya ko gendi pikipiki pora bekete reflector gento kere kia gatatu igoro yabara yaba gutumia abana boda muarora ye furugu yabe town abantu bakareta abantu ngaonde tacha oyo ndachiche egento kire toko condemn strong iri toko tabanga ntoba na boda ntutaite ko ba part and parcel yogo koroboke bago ntutaite ko ba part and parcel yogo kore biashara tonyore chibesa twagaje county yetu ya Kisii nesete ya Kenya nande egento kyakana toko saba mono abarundi chipikipiki baminto enko basabanga litangani turandi obwanchani omorembe no bomo as industry yetu ya boda ne binyoro bita stogochi mbuya mono tiganya saya balere